بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onorar hádem onorar hédmotor mazé 320 nombor far loiyóre cúmar óilam. Beci dorhari onorar iyóttu goi video daher Arkanor. Beca beci video ibá ehón durer, hár zaga zaga, gurufe gurufe, social mediar mazé, bolke Twitteror mazé dó durer ehón. Video ibár hakikot onora ki buijjó, ki sinno, añí no sini. Añí ziyán buijjí yián onorare hoiyum. Onora video ibáre gom gorí só, gom gorí diyan do. Ítara ki hoór onora to fúinno oinno videor mazé. Toi filhal ítara hoódde hotá ókkol, mani, ítara hoódde hotá ki buli hoilé, hoóde añára Arkanor zobinor mazé Moge añárar gór bari ókkol zolai di, añára tarar gór bari zolai dir. Hotá yián onora fúnor, ede akérettor mazé tara tokbir der. Toi iín manúic honnín gór zolai didde yián hoddúr hakikot, onorattú yián sinan foribó, onorare cis yián añí yián mazé buzái diyum, gom gorí buziba. Bái bái nizor sóbi dahár, mor báin ól onora só. Zedún báin de asé, iín beggúne tokbir dedde, añára bodola loiyum. Moge añárare gór hoindala zolai diyé, tarar gór añára hoindala zolai diyé. Toi hakikot iín óilde military attack goijjé de ígin. Military ziín air strike ókkol maijjé gór ígin. Ziín niki tara dami gór asé, bañca gór ziín asé, iín air strike ot mazé zoli giyé de. Military ziín niki maijjé de iínor mazé zoli giyé, bodda bodda ziín gór asé, iínor mazé tara goli baze. Zolai dir añára yó, en hoi baze, ziyán niki hotá hoór, yián tara hoódde hotá loiyóre mil no hár, kiyólla. Onora noile só, tarar halot só. Góror mazé sirif gari, endala kuccu ceyar, boiyé de, kong asé de ígin, endala furari kuccu zolai dedde yá. Hakikot góror mazé hono oindore né onora só, tara gurafira gorer gór yiánor mazé. Toi buzá zadde saf tor fore, uin óilde military maijjé de air strike ókkol. Iín military uniform finné. Ítara military uniform finné, thík asé. Ehón ki kemon mazé ki RSO ye ki APBn or fucák no finné né, RSA r fucák no finné né. Toi yián yó buzan foribó. Toi ítara zibá uniform finné, iín óilde Mogottú extra asé, ítarar Mog ókkol military mazé ham goré de hísabe ítara siné, ducmon agoti fura toiyari gorí bade toi attack goré de, toi ducmoni goré de. Toi ehón ítarar hátor mazé tel wagera loiyóre, iín óilde hósusan Mogor inti Mog bagir fuain ókkol, Rohingyar fuain ókkol. Ziínor estemal goijjé, zedúkun fuain ókkol tuwai no far Rohingya maáin de bonain de. Ítarare óite fare tura, cis yián goródde óile turare eri diyum. Bout rohomor cis ókkol asé, cis iínor mazé, mor báin ól, politics hoódde ígin buzón córoc ham no. Kiyólla añára din no buzí de óile ar politics keéngorí buzíyum. Toi fuain ígine yián no báfe de ki tara gorédde hárkot yiánor mazé hoddúr faida, hoddúr luksán. 100 or mazé 100 luksán koumor. Lekin koumottú sinan foribó luksán edde faida. Toi tara aiccé, Mogor gór zolai dedde bore, Mogor gór zolai diyé hoçé tara. Ziín military ye zolai diyé mariyóre, iínor mazé zoillé de. Ziín niki Mogor boro boro gór ókkol asé, Mongdo zaga yiánor mazé. Héçe ítara zaiyóre kuccu, héndala fetrol loiyóre, zolai de cis iínor mazé video maijjé de, noile onora só, tarar háte zolai diyé de hono video asé né onora só. Zolai dedde hono video gorédde asé né só. Tura mura endala mane ki, furari ziín asé, iínore be zolai dedde. Iín beggún logic mor báin ól buzan foribó ducmone añárar loi ki kéladde. Añárattú ehónor woktot mazé buzan foribó cis yián. Military yó añárar ducmon, Mog yó añárar ducmon. Boro ducmon óilde Mog, gura ducmon óilde military. Toi ei hísafe cis yián clear óibilla onorare añí zanai diyé de. Yián bilkul sorasor jhut. Fuain ígine zolai diyé hoódde cis ígin bilkul hakikot no. Ar ítarar háte zolai diyé de hono ekkán videor kunan mazé dahá no za. Ziín almost military ye mari zolai di félaiyé. Ziyán social mediar mazé durer. Toi ziyán social mediar mazé durer, yián gom gorí koumottú sinan foribó, mor báin ól. Social mediar mazé ziyán durer yián koumottú bála gorí sinan foribó. Toi ehón hotá hoitó somodde onorare ki añí? Onorare hotá hoitó somodde, e mamala ígin beggún Mogor plan. Iín hono military no, hono Rohingyar fuain ókkol hono kúciye, ducmoniye, Mogor gór zolai dito zai, hén hoiyóre hono zai de no. Yián onorattú fottí zonottú zana táka foribó, sinan foribó. Toi yián óilde añár torfóttu onorare hoitó mone hoór, mor báin ól, dusra hotá. Dusra hotá kéliba óilde hár loi, military loi, Mog loi. Toi duni mikkáttú kéliba kéladde hísafe, háre estemal goijjé, ókolottú Rohingyare, ókolottú Rohingyare. Mane, toi Rohingya ókkolore tara keéngorí ore hátot loiyé, hátiyar di baze. Kiyóre hoi faijjé de ítara hoi, foicá di faijjé de ítara foicáre, pecar di faijjé de ítara pecar di. Bout rohomor gorí ore estemal goijjé, estemal gorí baze tara kálaiba cúru goijjé. Tokriban ehón 6 mac foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai soler military loi Mog loi. 6 macor mazé Mogottú na bec moram foitto, militaryttú na bec moram foitto. Moijjé honnín, Rohingya egin moijjé deri. Borbadi har óiye Rohingyar. Gór fala zagon foijjé har Rohingyar. Piyasi song song mui óiye de beggún Rohingyar, mor bái enol. Te militarir moksos ki? Militarir moksos óiye de Arkanor zomin iyanore, yar age zendilla de, mane ókcok goijjé, hókumotore solaiye, héndilla solaibo. Oinno koum ziín asé beggún tar gulami, tar mane ki nise tákon. Lekin iyót mara arekkán ciz añára yad gorí sáte sáte. Ciz iyan óilde ki Mog loi militari loiyóre uggúa. Honodin tara mane ki ducmon ói no fare. Dunúwa dormo uggúa, zat uggúa. Mor bái enol, añára duwá ducmon, uggúa musolman ar uggúa musolmanoré maredde óile, mone hoilé ducmoni tákok goi, musolman de iyan loi añárattú fet fure ki no fure? Fure. Mane, ítara koum uggúa, zat uggúa, dormo uggúa, mor bái enol. Language be forok de, fonnai ek dhilla, nature ek dhilla. Te e etobare, iyón mare ziín niki politics kelar, iín óilde fura Rohingyar ekkán tabahi, Rohingyare mane use gorí bade tara kamiyabire hásil goríbo de. Rohingya sára Moge yó dec azad gorí no faribó, Rohingya sára militari yó tar moksos fura gorí no faribó. Ítalla dunú mikkáte Rohingyare use goijjé. Yián mare Rohingya beca beci song song nai no óiye. Ehón aiyí añára. Ehón Arkanot mare ehón ziín niki hal hali soler. Iín Rohingyar fuain ókkole zobordosti ehóno tara kúci, ehóno zaiyóre gorédde héen no. Tarare bout dilla karon estemal gorí bade tarare use gorédde. Ehónor woktot mare Mogottú no táham foittó. Militarittú no táham foittó, Rohingyar fuain kiyólla táker. Te dunú zone muúnti hári diye, Rohingyare diye. Kiyólla? Rohingyar case soler. Rohingyare genocide goijjé de yián declare gorí diye Americanottú. Te yiánolla buli ere Min Aung Hlaing e bout dilla try gorí saiyé, ciz iínore hótom goríbillai. Zibá niki ARSA r group ottú ibár óite, endilla mane ki ibár supporter óite hótom goríbillai beca beci kucíc goijjé, kamiyabi no, 9 bosór foijjonto. Finally te en ekkán action loiyé, en ekkán platform ot mare, ze action ot mare te kamiyabi óiye. Kom ót gorí no fare añárar gin. Mogor ki, yián mare, Mogor moksos ki? Mogor moksos óilde Moge ziín niki Rohingya ókkol loiyére, mane giya goijjé. Moge ziín niki Rohingya ókkol loiyére, mor bái enol, genocide goijjé Rohingya ókkolore, 6 macor bútore zedún Rohingya mari félaiye, Rohingyar górore zola diye, Rohingyar fuain ókkolore tara detention ot dali diye, endilla crime ókkol gorá baiye. Te iín beggún sabut hísabe, faiyé de hísabe, ehón Mogor yó case solibar 100 mare 110 foijjonto teic ói giyói. Te Moge yó ki goijjé? Ehón plan ibá estemal goijjé. Zibá military ye gorér, plan ibá Moge yó gorér. Te dunú zone zibá borire to ground or bútore accíl de hísabe borire te mone hoó de endilla case dhaliyóre andarot gola di faijjé. Zeén international or court ot mare tar case uththé, yiánore hone te wapes loi no faribó, yián to international or andarot. Ar clear ói giyói genocide háiye de yián Rohingya. Te ehón koumottú ehónor woktot mare WhatsApp or zoriya beca beci luksani ókkol foóñsar koumor hañsé. Ziyán onora fura tahkir no gorí héddurot ano, koumore dehó. Yián onorattú buzán foribó agoti. Onora no buzíba zodi koumore buzaito sódde óile koume buzíbo ki? Tui nize no buzaccís yián tui ar zonor hañsé ani diyo, íte ki buzíbo hoó? Íte ar zonore dibo, íte obusot mare fori zaibo goi. Toi mor bái enol, dunú zone apna mofatollai añárare estemal gorér, maijjottí añárare corbot banade mecin asé de, héçe ze cisor corbot banaccí, sín héçe bútore dide óile toi ki gorí félar, faní gorí félar, añárare dunú mikkátti use gorí faní gorí félar. Toi yián mor bái enol, Arkanor zobinor halot onora hoi faro, lac, dhér lac ókkol, héndilla hodún lacor kobor ókkol, héndilla mane ki, tuwai no far. Ehón WhatsApp ot mare arekkán golti ki gorér koume, 2017, 2016 or mamala ókkolor video ókkol dura cúru goijjé. Kiyólla añí hár woktot mare hoi, añárar koum elóm nai, añárar koum hom buzé, buzé ókkole hono sóigan buzé no der, ére no buzé ókkole ére ki tarar ki golti diba. Tarfore yó tarar jozbale onora no kálaiba. Yián hoito mone hoór mor bái enol, ehón halot, yián óilde dunú zone plan goríyore, dunú zone uggúa option mane ki, dunú zone ekkán platform ot tíyaiyore uggúa torika, tarar option í uggúa dunú zonor. Dunú zone yar age zendilla ngencenre gorí táikke Arkanor zobinor mare Rohingyare gulamir halotot rakí, héndilla tara mumkin tábile tara plan iín goijjé de mor bái enol. Te yián ekkán part. Ehón mane ki, goda háliya zibá niki delegation aiccé Bangladecot mare, ibán mare yó onora hoi faro, kuccu kuccu báinde hoiye, sóiyi sóiyi forman ókkol diye, onora sobor goró, iín beggún bisar faiba ódode. Kiyólla yián óilde democracy dec, mane ki, añára ta democracy decot mare zara asé tara sine de, hín mare hono ekkán jinis investigate no gorí bade hono ekkán saza no de, action no lo. No buzó? Te añára zalim hókumotor nani no, military kanunot mare ehón action loi fare de. Toi mor bái enol, ehón hóbor óiye de, iín óilde ground or hóbor. Toi aró kuccu onorare añí yótte kemon mare kuccu mamala, kemon mare uggúa báiyore mari félaiye, kuccu aró sor fainde. Toi video ibá ere dahái no farim de hísabe, onorare voice óile añí fúnaiyum, incállah. Toi mor bái enol, Arkanor zobinot mare zedún mamala ór, hás gorí media báiyain, group or báiyain, onora huciyari gorí hono ekkán jinis takid gorí bade tuliba buli acá gorí, zinor zoriya koumolla beca beci luksani ókkol foóñser, foóñsibo yó. Agar añára zodi thaim ibár mazé zodi, agar zodi añára beggúne zodi sóiyi hárkot no gorí de óile, añárar uore ki aibó? Perecani musibot ókkol aibó. Almost añárar koum musibotot perecanit. Inottú nejat faibálla sirif rasta ibá uggúa asé de. Toi yián hoitó mone hoór, ziín niki gór zolai diyé hoór, Rohingyar fuainde bodola lor hoór, iín beggún cút misá hotá. Iín mane ki añár buzonot mazé ítara honó ekkán gór zola no de, iín almost military maijjé de boktot mazé zoli giyé de gór ókkol. Tará mane telor galeng loi loiyére, ó military ókkolor icára loiyére, ar endilla noile maincór muúntu nam faibálla. Yáto honó ekkán reason, fura sat dunú uggúa de kom. Toi tarár gór, tottor gór igín, luwar doroza loi. Iín ekkán uddá tará zola no de, ar zola diyé de endilla video asé no, onora só. Ziín niki air strike maijjé, helicopter loi maijjé de, híin be zolai diya. Toi onora buzí faijjó buli acá gorír. Toi añí kuccú onorare iyón mazé voice fúnai, voice igín onora fúni só. Kemor bútore keéngorí maijjé de yián onora fottí zone fúnot óile ót gorí faribá. Alifin, alifin nozor amar dasi dara mari félai na, maziwa. Toi aijja añárar bollo gor loi dari lasare mari félai, guli mari félai. Ehón, ehón gari gori loi giye. Añárar loi dari, añárar bollo gor loi dari lasare mari félai. Ó, hó, tare keéngori tákibo manúic. Alla sani diya gori sere kulu, alifin zimmadari nozor amar dasi tare mari félai. Aijja añárar loi dari lasare mari félaiye. Ehón raitor 3ta baze mari félaiye. Ehón busi giya haspatale zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora keén asón? Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah bála raikké, onora bála rakók. Ji, yián óilde Camp Forest Stationor aziyar gótona. Aziyar ratiyar gótona. Ibá óilde Busidong Tom Bazaror head mazi Iliyas, yani Camp Forest Stationor leader Iliyas hoóre. Añí óilde C2r, íba óilde C3r leader Iliyas. Toi íbar maijjé de honó hoilé RSO maijjé de. Íba ekka gorí óre motor dóre, marar dóre, zehón yó mazé Alikine óijje gai, Alikine kessú sáñt dito. Keén sáñt dito de? Dóro, tottú yián gorí diya foribó, yián gorí diya foribó, fulisoré hoilé gorí diya foribó, fulisoré hoilé Alikin nai hoór, mari félaibo dua, marar dóre hoó hoité aijja ehón besara sáñt dito no. Íte yar age bout Alikinor fiça hái félaiye. Tarfore RSO dómki tómki bout hái félaiye. Tarfore yó héntu leader duwáttu uggúa basi giyé goi, besarar mote dur accíl, besarar dur hon nakkun no accíl, sói mazé accíl. Zehón, íba zehón leader, fulisottú no basa forer, Alikinottú no basa forer, RSO-ttú no basa forer, beggún basa forer. Hér beci bák sáñt dito de RSO hoilé, zehón RSO, zehón Alikin zehón iyót asé, giralo bazaiya, Camp Forest Station hoó de yián, ekkubare, Kutufalong fosime, giralo bazaiya, yián bazar nai, yián gerame geram. Geramor mazé Alikin de asé. Besara Alikin de ehón ai goli farer, ehón ai mottó ehón loi giyé farer. Toi besarattún dóre Alikin kessú sáñt diya foitto. Toi yiánor karone fulic ódde hátái loi. Yar fore zaire RSO yó hátái loi re. Ó, ite Alikinore sáñt dito de. Lekin sáñt dito yián no, motor dóre sáñt dito de. Aijja ehón ful sáñt dito de no. Motor dóre sáñt dito de besara. Yián sóiyi, RSO maijjé de yián bes sóiyi, sóiyi, sóiyi. Yiánor mazé honó cók cúba sára ba hotá yián. Eçé ARSA dekíle yó, no, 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 ARSA no. Cók bes sóiyi, RSO, ke, RSO maijjé de. Dóro RSO maijjé. Marile ere har bisar honor gorer. Yar tuáñra bái, har bisar honor gorer. Har hóbor honor lor. Har hóbor honor lor. Har ki hoibo mede honor. RSO yó Rohingya. Alikin ó Rohingya. Nasrullah Rohingya. Mohammad, ya falan, ya beggún Rohingya re honor. Beggún Rohingyar bútore.